Izolo ndifumene imiziba emibini ekabhuti wam neyomntwana wakhe firstborn yakhe. Namhlanje ndifumane umzimba oyi-1. Lonyukela kutsho kuma-75 inani labantu abasweleke kwizikhukhula zaseMpuma Koloni nezidale umonakalo ongathethekiyo sezashiya nabantu abangaphaya kwewaka bengenamakhaya. The MEC for Kokta, Reverend Thulasizwe Buthelezi, is working closely with a number of MECs. Also, the MEC is working closely with social partners to ensure that we continue to coordinate the province's response to these incidents. Zilikhulu elinama-38 izikolo ezithe zonakala emva kwemimoya ebhudlayo nemvula ezimandla ezihlasele iphondo laKwaZulu-Natal kwezi ntsuku zidlulileyo. It looked like they came to fetch him in the house because he even went bare feet. He was sleeping and they just locked him and they just took him and they just went to kill him. Mapolisa aseGauteng aphanda amatyala amathathu okubulala emva kokufunyanwa kwemizimba emithathu kwithafa eTshepisong kwintshona yeGauteng. Sinamkele kwindaba zethu andambe ndodwa ndaba nophumza sikhumba noyitolikyo olwimi lwezandla Bhotani Mzontsundu. Ngabantu abangama-75 abaphulukene nobomi kwizikhukhula zaseMpuma Koloni nezidale umonakalo ongathethekiyo ze abantu abangaphaya kwewaka bashiyeke bengenamakhaya. Umphathiswa wemfundo esisiseko uSiviwe Gwarhube ephelekwa nangamagosa aseburhulumenteni kweli phondo tyelele abazali babantwana abasweleke ngenxa yezi zikhukhula ngelokuvelana nabo kule ntlungu abajongene nayo. Kusenjalo uGwarhube uthi lisaqhuba iphulo lokukhangelwa kwabanye abantwana 4 besikolo kanti umongameli weli umnumzana Cyril Ramaphosa uza kutyelela eMthatha ngomso ngelokuhlola umonakalo. Abanye babahlali kwingingqi zaseMthatha ezithwaxwe ngamandla zizikhukhula babongoza urhulumente ukuba asebenze ngokukhawuleza ukukhangela abantu abadukileyo. Ukanti abanye babalise ngentlungu yabo yokukhangela iintsapho zabo kwakunye nokuphulukana nezinto zabo ezibalulekileyo. Ndisuke eLondon izolo ebusuku ngabo past 7 andakwazi ukulala ndifumane sehlo ukuthi umzali bengumuntu owejike uthatha i-ID endlini akakafumaneki. Iproblem yam ukuthi just nje kuba kufumaneke umzimba sizokwazi ukumngcwaba. Izolo ndifumene imiziba emibini ekabhuti wam neyomntwana wakhe firstborn yakhe. Namhlanje ndifumane umzimba oyi-1 okankosikazi kabhuti wam. Owelastborn yabo andikayifumani ayikabikho. Ndisajongile. Xa sifika ke apha kha simbona umntwana sibabonile bona bonke abanye abantwana and futhi ke sabona nabanye esibaziyo abantwana abafunda nomntwana lo. Kwathiwa ke phaa nge-2:05 izolo masihambe sizobuya namhlanje futhi sizofanele kukhona abantwana abangathi bayafumaneka at the mall ngaseMthatha Dam. So sahamba sifikile kodwa sifike ekuseni sifikile namhlanje ekuseni. Xa sifika namhlanje ekuseni phaa ngabo 2:09 sangeniswa ke past 9 sangeniswa ke ngoku saphinda futhi satshekisha still akekho. Ukanti kwabo baswelekileyo ngenxa yezi zikhukhula kuquka nabantwana besikolo nabasweleke ngethuba isithuthi ebebekhwele kuso sikhukhuliseka ngoLwesibini ngethuba besingise esikolweni. Umphathiswa wezemfundo uSiviwe Gwarhube uthi isebe liza kuxhasa iintsapho ezichaphazelekileyo. Ndifuna ukuthi ke bazali intobana I know intobana akululanga kodwa njengoba besithu MEC intobana sidibene apha intobana singurhulumente sikwazi ukubonakalisa intobana singanincedisa njani na singanixhasa njani na entlungwini yenu. Kusenjalo umphathiswa wobambiswano ngolawulo uVelenkosini Hlabisa uthi kuza kufuduswa abo bahlala kufuphi nendawo ezisemngciphekweni wezikhukhula. The whole area where we are standing, all the houses were flooded. These people are on a river bank and this is a floodplain area. So now, the government, we must take a tough stance that everyone who is living on a floodplain must be removed.
Ngethuba inikeza ingxelo yentlanganiso yekhabhinethi, umphathiswa wobongameli uKhumbuzo Ntshabeni uthi urhulumente umaxhaphetshu wenza iinzame zokufumana abo basadukileyo ngenxa yentlekele yaseMpuma Koloni. Government is coordinating rescue and support operations through both the National and Provincial Disaster Management Center as coordinated by the IMC on disaster management. Emergency teams have also been deployed from Gqeberha, East London and Chris Hani districts to the affected areas to support local first responders. Zizikolo ezingama-58 kwiphondo liphela ezithe zabe ziyachaphazeleka yimeko yemozulu embi kwaye ezisixhenxe kwezi zikolo ziphantsi kolomasipala wase-OR Tambo. Kusenjalo ngomso kulindeleke ukuba umongameli uCyril Ramaphosa atyelele eMthatha eyokuhlola umonakalo. Kusenjalo umphathiswa wesebe lobambiswano ngolawulo nemicimbi yezemveli kweli umnumzana Velenkosini Hlabisa ubhengeze iphondo laseMpuma Koloni njengelikwimo yentlekele kuquka namanye amaphondo amathathu iNtshona Koloni, iFreystata nelaKwaZulu-Natal okukulandela imozulu embi ebiquqise kwezi ntsuku ezimbini ezidlulileyo kula maphondo mane nedale umonakalo ongathethekiyo. The head of the National Disaster Management Center, in terms of the law, he has done the classification of the 4 provinces. Enika ingxelo kwinto ayichaze njengentlekele edinga ingqalelo, umphathiswa weCOGTA uVelenkosini Hlabisa uthe kuza kufuneka bengqubanise intloko ngale meko ukuqinisekisa ukhuseleko lwabantu ukubheka phambili. We need to collectively work together, municipalities, our traditional leaders, to identify safe areas where people will have to be relocated. Uhambise wathi kwimizimba yonke efunyenweyo isemithandathu kuphela ifaniswe ngokuphumelela zintsapho, utsho ekhweba nezinye intsapho kokuba zilandele ekhondweni lokufanisa. Out of the bodies that have been confirmed as deceased, only 6 have been successfully identified by their families. We want to make a clarion call that now the storm is over, we need to move to a following stage to identify bodies. Xeshikweni umphathiswa wemfundo esisiseko edize ukuba kukho amaqhinga axoziweyo ukuhlangabezana nemeko yabafundi kwaneetitshala ngelixa imviwo eziphazamisekileyo ziza kubhalwa kwakhona ekuthambekeni kwenyanga. We know that over 70 schools in the province have been affected by the storm, and we also know that exams, particularly June exams, have also been affected by the storm over this past week. However, contingency plans have been made to make sure that the exams that have been missed or may have been missed this week will be rewritten at the end of June. Kambe kulindeleke ukuba umongameli Cyril Ramaphosa ahambele iphondo leMpuma Koloni ngomso. Bacaca kuhle abafundi abonzakele ngethuba bedilikelwa luphahla lwesikolo kwisithili KwaZulu-Natal. Izikolo lawulo lwentlekele ephondweni lihlola umonakalo odalwe imozulu embi ebiquqise kwezi ntsuku ezimbini ezidlulileyo, kanti abalelwa ku-80 amakhaya achaphazelekileyo nakubeni kungekho bantu baswelekileyo. Sibalelwa ngaphaya kwekhulu izikolo ezichatshazelwe yimozulu embi KwaZulu-Natal. Uninzi lwazo zimkelwe luphahla, sishiya abanye babafundi bonzakele. Noko kunjalo ziyaqhuba izifundo njengoko kulixesha lokuchotshelwa kwemviwo zikaJune. We were affected by the damage that has happened, but teaching and learning must continue. So what we've done, we have moved learners from this block that has been damaged to other classes that are available. There is a class up there which was used as a storage. We've put some learners there, and we've put other learners in our school hall. We are working with the schools. We are trying to assist them here at this school. 3 grade 7 classes
have been damaged. So we're in the process now of assisting the school with mobile classrooms, but our teams are spread out across the province to do an assessment of how best we can assist the schools to bring the infrastructure back into its working condition. We do have challenges with the budget, and we're talking to the province, we're talking to the treasury departments to make sure that we are tapping into the disaster funds as well. We're doing everything we can to ensure that these schools return to normal functionality. Isithethi seCOGTA ephondweni sidize ukuba urhulumente usebenzela ijonge encwadini ixesha ukujongana nale meko. We are liaising closely with the Department of Education, and they've indicated that about 138 schools have been damaged across the province. So the MEC for COGTA, Reverend Thulasizwe Buthelezi, is working closely with a number of MECs. Also, the MEC is working closely with social partners to ensure that we continue to coordinate the province's response to these incidents. Kambe iphulo lokucoca liyaqhuba kweli phondo ngelixa kusavavanywa umonakalo. Lunxunguphele usapho lwendoda neminyaka engama-24 nefunyenwe iswelekile kufuphi nekhaya layo eTshepisong eRhawutini. Olu sapho luthi kubuhlungu kakhulu kuswelekelwa ngunyana walo uMhlatso Mothabugi nofunyenwe umzimba wakhe neminye emibini nekholelwa ukuba ngeyabahlobo bakhe. Abahlali barhanela ukuba esi siganeko sokusweleka kwala maxhoba kunento yokwenza nomkhuba ukuzithathela umthetho ezandleni njengoko bebone amatye neentonga ecaleni kwemizimba yabo. Omnye umntu kholelwa kuba usindile yena kwesi seleku ucwela amathafa kwaye uyafunwa ngamapolisa. Amapolisa aphanda amatyala amathathu okubulala emva kokuba kufunyenwe izidumbu ezintathu kwithafa laseTshepisong. Omnye wabahlali balengingqi uthi wonke la madoda ahlaselwe ngokumasikizi abulawelwe endaweni enye. Xa sifika apha bekukhona lo mzimba lo ubulele lapha neminye eyi-2 ebekwe phaya, but le mizimba le ibisese-fresh. Bekungabonakala ngathi imizimba ethathiwe apha ibithathe khona yazobulawe lapha. Babulelelwe apha bonke abantu. Babulewe ngamaki because bonke enhloko balimele, babethwe ngamaki, but apha ngasemva bebeqhiniwe ngamacingo. Bathi esi sehlo sikumila kunje asiqali ukwenzeka. It's something that we've been experiencing it, so we really don't know what's the cause of the problems. When the body, every morning when we wake up, we find out there is a body thrown there. So it's really scary to us. Umama welinye lamaxhoba uthi unyana wakhe kubonakala ukuba waxhwilwa ze wabulawa. Really, I don't understand because the way we see he's lost, it looked like they came to fetch him in the house because he even went bare feet. He was sleeping and they just locked him and they just took him and they just went to kill him. Umkomishinala wamapolisa kwiphondo laseGauteng uNjengele Thomi Mthombeni uthi unobangela wokubulala uyaphandwa. I have also spoken to my Deputy Provincial Commissioner who is responsible for crime detection to go closer to the community and ultimately work with the community so that we can be in a position to get to the bottom of this incident. Amapolisa ayabongoza ukuba nabani na onolwazi olunokuthi lincede kule tyala aze ngaphambili. Ukubiwa kwencwadi zezazisi zezisetyenziswe ngabanye abantu gwenxa zezinye zezinto eziphakanyiswe ngabanye babahlali eMpumalanga. Abahlali baye bafumana ithuba lokuvakalisa izimvo zabo kusekela mphathiso esebele zekhaya uMnumzana Njabulo Nzuza eMbombela namhlanje. Takhamuti tasendaweni yaseThekwani South ngaphandle kweMbombela dilemukele ngatoto timbili lelithuba lekufaka ticelo tabomatisi khona endzaweni labahlala kuyo. Litiko letasekhaya lilethe tonke tinsita kude kusitakale bantfu labahlala emaphandleni. Kanti-ke kusenjalo bantfu basebentise lelitfuba kude bavete tikhalo tabo lokufaka ekhatsi tikhalo tekwebiwa kwabomatisi pheceleti identity theft kanye nje nekungasitwa kahle emahhovisi aka-Home Affairs. Ngiye eKomatipoort 2011 ngithi ngiyolungisa ID yami ilahlekile. Nase ngifika lesa ngithola ukuthi ngadeport. Bengakwadi ukuthi ngadeport mina. Usho ukuthi ngaba izange lahleka. Ngabe angathi namanje ukuthi mina ngadeport.
Ngomane uthi lesimo simthikabete kakhulu ikakhulu mayelana nemathuba emsebenzi. Ngimoshela umsebenzi omningi kakhulu uma ngingabala hayi ngeke ngoba maningi amakhampani la ngimisile ngenza ukuthi angina passport mina. Ngisebenza transport ngiphila nge-transport. Ukuthi nangabe bathola umsebenzi ukuthi baya cross border bo Zimbabwe bo Botswana angikhona ukuqhubeka mina ngihambe sefuna ngiphele nomsebenzi ngibuyele ngohlala ekhaya. Lisekela lendvuna yelitiko letasekhaya Njabulo Nzuza uthi bayatibona timo letinjengaleti kodwa futhi babukene nenkinga lenkulu yenkohlakalo kuleli tiko. There will be resistance. Some of them who are beneficiaries of fraud will want to fight back and say, no, we must be recognized as we are. But look, we are cleaning up the department because we are now moving to digital spaces. So we have to migrate every citizen of the country into the smart ID card. Lisekela lendvuna Nzuza uthi inhloso yabo uthi bafinyelele kuto tonke tindzawo letisemakhaya njalo njalo. Etindzabeni tetfu ku Channel 163 lotilethelwa yi-Newsroom Africa. Ngingumweli Masilela eThekwani South ngaphandle kweMbombela eMpumalanga. Namhlanje sithunyelwe ivideo nguSivuyile esecumakala kwaWard 15 nalapha khala ngelindle elinqumle ecaleni kwamakhaya abo kwaye oku kubeka impilo yabahlali emngciphekweni. Sasazi apha into enzekayo abantu balapha baleyadi bahlala apha zizindlu ezinjengoba ubona sinengxangxasi ke isuka abantu bakhona isuka lena ihamba apha kuyo yonke le ndawo ihamba apha then ifikelele apha sisidishi lena kudala ke abantu bale ndawo bezamba kube right umatholo uyafika ke angabancedi tunganto apha xa befika line lapho kubloke khona isuka leyo iyahamba ke apha ihambe apha toilet ke lena ekhoyo apha esincedisa ukuba njengoba iblockele apha then iphumela kule ndlu engezantsi ihambe njengoba ihamba ke isuka bensiza nayo ihambe leyo fika kwalacala so kudala ke befuna uncedakala abancedakala so banelingxaki yale toilet nalesuka iphumela. Siyabulela kuSivuyile wasecumakala ngokusithumelela le video asazise ngalengxaki abajongene nayo. Bukeli nawe apho ukhoyo xa unengxaki ephathelene nokuziswa kwenkonzo. Sicela usipotele ivideo ze uyithumele ku 071 105 8923 usichazele iwadi nendawo kuyo. Kakhulu kuwe Madikela noma Mzangwa kwiqonga lendaba ndiyakubulisa nawe mbukeli wam apha ekhaya ndikwamkela kaloku edeskeni yam yeMozulu bethuna ke igama lam ndikuthabile mna ke ndiyinzwakazi yabathembu mvanje yenjenje iMozulu masivulela mbukeli ekhaya siphawule bethuna ngomfanekiso semva kwam ogangathayo kwiziganeko zamvanje kuMzantsi Afrika uphela uyabona nawo umzuzu nokuxoxa kamnandi nje apha kumbindi kuphela apha eMzantsi Afrika ngamandla kwiindawo ezifana naphaya koDiarex noxivakala enkwankca nomoya phaya ngaye kaloku la 2 degrees iyaguquka la mozi phaya emva dinala yangomso beyisonga beyivala kamnandi lamini ngo-17 degrees kanti ke mbukeli wam ekhaya amaqondo wakho phantsi naphezulu kaloku nxa iphondo elithande baneziganeko ezimandulu kakhulu futhi lelo phondo ke yiyo kaloku iMpuma Koloni ngamandla futhi kumantla walo nendawo ezikwintshona phaya koBheka zophaliseni ngamandla kakhulu futhi nga-1 napha kwimpuma emthetho bevuswa yinkwankca nengqele ka-5 kanti ke baphila kanje ephondweni laseFree State ngamandla futhi kwincamo nombindi welaphondo ndawo ke ezifana napha kaloku koFix futhi ngamandla mpela ngaye la -1 kanti emva kwedinala futhi bayayivala la mini ngeshumi nje likhatshwe sithathu bona mbukeli wam ekhaya baphila ngolu hlobo phaya ephondweni ke elisentshona koloni ngamandla futhi kwimpuma yalo khona ukubanda okuthile phaa koBofort kwasekuseni ngala 3 degrees no-21 xa besonga imini yabo emva kwedinala yangomso zebenjenje phaya kwelaphondo elise-Northern Cape ngamandla mbukeli wam kumazantsi walo ndawo kaloku ezifana phaya kaloku kukhavina phaya futhi ngabanda ngaya la 4 degrees napha koSutherland kubande mpela ngo-3 amaqondo wabo aphantsi bona benjenje ephondweni elise-Northwest ngamandla futhi mbukeli wam kwincam yalo ndawo ezifana phaa kaloku Klerksdorp ekuseni futhi ngo-2 degrees napha kumantla futhi eRustenburg xa bevuka phaya ngaso nje esesithandathu mbukeli wam kuncembe nam ngokubanzi phaya ephondweni eliserhawutini apho sikhoyo ke thina kaloku ngawo lo mzuzu futhi umbindi phaya kaloku koJohannesburg ekuseni futhi kukhona kamnandi phaya emva kwemini ngo-18 degrees noxoka ukubanda phaya eSprings bevuswa ngo-1 ekuseni basinyukeni bethu njengokubanzi futhi ephondweni eliseLimpopo ngamandla futhi kobile lapha kumazantsi futhi yinkwankca zintshizana nje naphaya ePhalaburu ekuseni nasemva kwedinala yangomso beyivala imini yabo ngo-18 degrees bona baphila ngolu hlobo phaya ephondweni elikumazantsi phaa futhi eMpumalanga
ngamandla kuMantla lapho sikhukhuza ekuseni futhi ngayela 5 degrees naphaya embombo futhi caba ngamafu nje ngaso kaloku esasibhozo xa bevuka phaya sinibukelwa mikhaya vuma kaloku ndivale ndiso ngephaya bethuna KwaZulu Natal ngamandla futhi kuncam yelaphondo Lady Smith ekuseni ngo2 naphaya koFryhate nansi imvula phaya yonke lantsasa futhi ngo7 kanti emva komini futhi bayivale mina yabo ngo23 degrees mna dikutene kangaka xesha lemiyole kamnandi mawethu.